Habaru man fuɗɗiri e Adamu e Hawwa'u, ko naneno honnende Seyɗan naa ko Alla. Ɓe holli sati hoore, sey sumpo ko woni hakkunde tagu e Alla yewi. Ɓe arti ko moye andugo hakke e mayde ko wondi e hakke. Ɓe suuɗi hoore maɓɓe e bafeeji lekki ngam suuɗugo cemtuɗum maɓɓe. Amma Alla nanaayi belɗum suuɗunki maɓɓe. O ɓorni ɓe e laarel daaba. Alla e hoore mum waɗi sakiri daaba aranol ngam suuɗugo cemtuɗum maɓɓe. Adamu e Hawwa'u e woodi ɓikkoy ɗiɗi, Kayinu e Habila. Kayinu waɗi dokkal haa Alla diga nyamdu ko remi. Amma Habila hokki dokkal sakiri daaba, sakiri ƴiiƴam. Alla jaɓi sakirde Habila naa ko Kayinu. Ngam ɗume? Ngam hakke yaade e mayde sendey diga Alla, doole bo yoɓan e yonki. E lawliiru Kayinu, o wari Habila, e non o ardi yimɓe ko ɗuuɗɗi haa laawol nyuure. Ɓaawo duuɓi ko ɗuuɗɗi, ko ɗume biisi haa Alla bati walaa mo haani o yeeɗi? Walaa goɗɗo sey ni Nuhu e iyaalu maako. Alla noddi Nuhu o waɗan laanawal ko mawni, e non bo seydini yimɓe habaru. Kiita hakke ɗon wara. E woodi laawol gootel tan ko tagu hisan haa yurmeende Alla, laano. Ɓe jali haa ɓe waɗi yawaare e Nuhu haa maƴƴere. Ndiyam wari haa diga dow, e ndiyam fusi diga luɓuɗum. Yimɓe ngalaa siri. Tufaana wari yimɓe fuu e daabaaji. Duniyaaru halki ngam hakke maɓɓe. Nuhu tan, iyaalu maako, e daabaaji ko Alla hori nder laanowal, kamɓe hisi. Nden Ibrahim wari, baabiraawo hoolaare. Alla yecci mo o waɗa sakiri ɓiyi mum e dow hooseere. Ibrahima nanani Alla, waɗi ko yecci mo. O holli hoolaare maako e gollal. O yahdi e ɓiyu mum haa hooseere Moriya. Amma no Ibrahima yiɗi hirsugo mo, Alla haɗi mo. O waɗi jawdiri laati sakiri maimakon ɓiyu mum. Ƴiiƴam haa ƴiiƴam, yonki haa yonki. Duuɓi ko ɗuuɗi yawti. Ɓaawo duuɓi 400, Alla lili Muusa o ardan Isra'iila wurto Masar. Firawna, laamiiɗo Masar, yiɗay non. Nden Alla fiyi mo e boneeji 10. E bone timmuɗam, Alla lili malaa'ikaajo mayde, o waran ɓinŋel gorko nder ko woni iyaalu. Seedee yimɓe heɓi doka ɓe ngaɗa sakiri jawdiri. Ɓe memi dammugal wuro maɓɓe e ƴiiƴam maajum. To malaa'ikaajo yi'i ƴiiƴam, o andi ɓikkoy nder wuro heɓi rimdugo e sakirde. To malaa'ikaajo yi'i ƴiiƴam, o andi ɓikkoy nder heɓi rimdugo e sakiri. Fuu Yahuudaajo ko ni tagu diga Masar, maccuɗo ko ɓii goonga, to ɓe waɗi doka Alla, ɓinŋel maɓɓe hisan, to naa non, mayde. E jemma man ɗum laati deydey no Muusa waɗi no annabaaku. Nden bojji mawnde ummi e kotoye e Masar, e wurooji ko memay ƴiiƴam e dow dammugal maɓɓe. E ɓaawo, Muusa hokki yimɓe Tawreeta ko Alla holli ɓe no ɓe ngaɗata haa hakke maɓɓe suuɗan. Mo waɗi hakke yaran marle sakirde haa firist ko ardoowo diina, waɗan junngo dow hoore maare, ko holli hakke e semtuɗum maako hooti dow marle oo. Nden ɓe sakiran marle oo, rufa ƴiiƴam maare, hakke tagu suuɗake. Laamiiɗo Dawda e annabo'en tokki Tawreeta ko Muusa hokki. Amma ɓe miili, shin ƴiiƴam marle waawan suuɗan hakke tagu? Ko ɓe ngoni alaamaaji e ko waran e yeeso? Dawda waɗi annabaaku dow goɗɗo ko waran, laamiiɗo Almasiihu, mo ƴiwi diga laamiiɗo Dawda, mo laaman e baawɗe, amma mo leyti hoore mum e ɓernde yurmeende. Almasiihu laatan mo walaa hakke, kewɗo, laaɓuɗo, adiliijo. O yaran bone, o maayan, o laatan cakkiri hewɗo, o wartan cakkiri manga. Yeesu danyama e resudu nyamdu dabbaaji ngam walaa mo woodi suudu ngam maako. Surbajo mo andaa gorko rimi mo, rimugo laaɓɗum, o laamiiɗo, amma talakaajo, ƴiwɗo diga laamiiɗo Dawda. Durooɓe talaka'en diga siire e worɓe riskooɓe andooɓe diga lettugal wari haa ɓe hokki mo mangu. Ɓe ceedi kanko woni garayɗo, Almasiihu mo Deftere windi annabaaku maako. Yeesu waajino yiide, goongaaku, jonde jam e leytini hoore. O kafintaajo leytini hoore, amma o heewi e andal. Nafuki'en nder addini nanaayi belɗum maako, ɓe yiɗi addini naa yiide Allah. Talaka'en yiɗi mo, leytooɓe hoore, tuubooɓe, waɗooɓe hakke. O yamɗitini pahooɓe, wumɓe, gurumɓe e woodooɓe ginnaaji. O umminini maayɓe haa yonki. E mo wooɗa wuro, moodibbo mo wosoto. E mo noddi yiɗooɓe Allah ɓe ngara haa yonki ki hewki. Yeesu noddi Allah Baabiraawo. O holli yimɓe mo baawɗe fuu yiɗi men bo Baabiraawo. Allah yiɗino o waɗa sumpo e yimɓe bo ɓikkoy maako, amma woodi goɗɗum. Ɓe ngoodi hakke, amma Allah mo ceniiɗo. Hakke tagu fuɗɗugo diga Adamu cendino yimɓe diga Allah maɓɓe. Amma Almasiihu andi ɗum ko waɗan o wartira ɓe. Yohanna mo baptisma waɗi annabaaku dow Yeesu, wi'i, "Raa jawdiri Allah ittayndi hakke duniyaaru." Yeesu woni Almasiihu mo Allah cuɓi, cuɓɗo ngam o laato sakkirde manga. O meeɗaayi waɗugo hakke, o mo ceniiɗo, laaɓuɗo, hewɗo e foɗuɗo haa yoɓa yoɓaare hakke. Adiliijo hokki yonki mum ngam mo hakke. Mo ceniiɗo hokki yonki mum ngam waɗooɓe hakke. O waɗi ɗum ngam Baabiraawo maako, ngam o yoɓa hakke duniyaaru, ngam o fiɗa ɓe diga baawɗe hakke, ngam o hoorana ɓe ko Adamu duuli, hewki sumpo e Allah. Yeesu maayi dow gaafaangal, naa ngam Yahuudanko'en koo Romanko'en, amma ngam Allah, Baabiraawo maako lili mo. Allah waɗi sakkirde e Yeesu ngam tabbitugo ko annabo'en windino. Ngam o laati jawdiri Allah ittayɗo hakke duniyaaru, ko maa e ko am. Amma o daraaki ton. Balɗe tati Allah ummini Yeesu Almasiihu diga maayde, bo alkawol haa hoolooɓe e maako. Kamɓe bo ummototo diga maayde haa yonki ki re'ataa. Gaɗa ɗon ma, Yeesu waɗi alkawol haa aahiiɓe maako o waran. Amma jooni bo hiitoowo e laamiiɗo. Almasiihu woni dookal Allah haa yimɓe, ngam taa ɓe maayi e hakke maɓɓe haa ɓe sendiri e Allah. Amma to ɓe jaɓi sakkirki Yeesu, ɓe heɓan booɗuɗo sumpo e maako. Amma bo dookal fuu, naa an jeyi, sey ni to a hooci ŋel.